Bukele wamkelekile usabukele inkqubo ndaba yakho ithanda kunene iEkhaya Jikelele. Kanti ke xa sijonge zihamba phambili namhlanje, ude wafumaneka umzimba wenkwenkwe eneminyaka eli-18 ubudala ekukholelwa ukuba iwele kumlambo iKlipvalley eKliptown eSoweto. Isithethi sesebe leenkonzo zikaxakeka kwibhunga lesixeko saseRhawutini uRobert Mulaudzi uthi ngoku ke sele umzimba udluliselwe kwicando lesipolisa iSAPS ukuba lenze uphando oluphangaleleyo. The body of the 18-year-old boy who went missing when he slipped and fell into a Klipvalley river stream yesterday has been recovered by the Aquatic Rescue Unit from Johannesburg, EMS, together with the South African Police Service Water Wing. The body will be handed over to South African Police Service for further investigations. We just want to plead with our residents to continue to look after young kids, to stay away from river streams, since now the water levels are much more higher, so that we can be able to prevent incidents like this one. Iziko le-IEC iqinanisa ukubaluleka kokubhalisa ukuvota konyulo luka-2024. Oku kuza phambi kobhaliso lukazwelonke kule mpelaveki ngomhla we-18 nowe-19. Seliphezulu lonyulo le-IEC uSy Mamabolo uthi malunga ne-26.2 yezigidi zabavoti abanelungelo lokuvota eMzantsi Afrika ngoku abakuluhlu lwabavoti. Ngokwekomishoni yonyulo, iimpelaveki zobhaliso zibonelela ngesona sivuno sikhulu sobhaliso xa kuthelekiswa nezinye iindlela ezibandakanya ukubhaliswa kwi-intanethi. Ilizwe lase-Israel lithi imikhosi ibisebenza ngaphakathi nakufutshane nesibhedlele esikhulu saseGaza. Eyona njongo iphambili kwiphulo kukutshabalalisa iHamas. Imikhosi yase-Israel inyanzelise ukungena kwisibhedlele i-Al-Shifa izolo kwaye ichithe imini isenza uphando olunzulu. Ividiyo yomkhosi wase-Israel ibonise izixhobo zemfazwe neziqhushumbisi ezithe zifunyenwe kwesinye isakhiwo ngaphakathi kwendawo. Kanti ivolontiyo lezonyango elivela eGaza uGqirha Mads Gilbert umemelele uluntu lwamazwe ngamazwe ukuba lunqande ilizwe laseSirayeli ekutshabaliseni iziseko zempilo eGaza. The Israeli occupation forces are systematically going after healthcare. Ambulances, staff, hospitals, primary healthcare clinics. And this has the function of destroying any civilian infrastructure that supports the people of that occupied country. This is not a difficult conflict. This is a difficult illegal occupation. And what we see today is an end game of years and years and years of Israeli impunity to allow them to deviate from any international regulation, from the Human Rights Declaration, from the Geneva Convention. They have never been held accountable. Never. Lihlehliselwe umhla wesi-7 kwinyanga yoMnga ityala lamadoda asixhenxe atyholwa ngokuxhwila umfundi waseWits njengoko kusaqhutywa uphando. Aba barhanelwa bajongene nezityholo zokuxhwila, ukuzama ukubulala kunye nokuphanga emva kokuba baxhwila umfundi kweyoMsintsi kwiqonga lonxibelelwano iGrindr. Iingcali zokhuseleko kunye nemanyano zamapolisa zilukumise ngokubeka phantsi iintambo, nto leyo eshiya uluntu emngciphekweni. I-Special Task Force uphiko lamaphoyisa kuleli ahlonishwe emhlabeni jikelele ngobuchule bawo. Lolu phiko lisingatha imisebenzi eyingozi kakhulu edinga amakhono akhethekile. Okukhathazayo manje ukuthi amalungu alolu phiko KwaZulu-Natal ayashiya emaphoyiseni. Kuthiwa imbangela amaholo aphansi, ukukhushulwa kwamaphoyisa ongalandeli imigomo efanele, ungaphatheki kahle kanye nonganakekelwa. Inyunyana yamaphoyisa South African Police Union ithi kumalungu awu-53 sekusele 15. Sikhuluma nge-Special Task Force, sikhuluma nge-last line of defense, ngathi iphoyisa lethu lokugcina eliyithemba lethu lokugcina. Uma kuwukuthi sekuhambe lona, sesithembele kubani-ke manje? Iningi lalamaphoyisa liqashwe izinkampani zonogada ezizimele ezibheka ukuqinisa ukusebenza kwazo. The people that we recruit are not people that We just look and say, "Hey, listen, you're a police member, you come here." So we look for the best, we look for the cream of the crop. Amaphoyisa athi amalungu asule emsebenzini akwenza lokho ngezizathu ezahlukene, athi awakwazi ukunqanda abafuna ukushiya. Every year we continuously train and deploy members to specialized units. This is an ongoing process to ensure there is no vacuum in terms of deployment of specialized capabilities to address medium to high risk situations across the country. Inyunyana ithi umsebenzi wamaphoyisa umqoka kakhulu, kakhulukazi njengoba isigidi zabantu bakuleli sithembele kubo ukuze baphephe. Kwindaba ze-SABC, ngingu-Ayanda Mhlongo, eThekwini. Ukanti ibhunga lophuhliso lomgaqo siseko kweli lizwe livakalise umothuko ngamazwi entloko yejaji uRaymond Zondo awathethe esidlangalaleni. Oku kuzemva kwengxoxo nalapho uZondo evakalise uluvo lwakhe kwimixholo emininzi equka umba wokutshutshisa lowo wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Inhloko yamajaji uRaymond Zondo usethole ukugxekwa ngokuphawula kwakhe kwakamuva esidlangalaleni, njengoba umkhandlu wokuthuthukiswa komthethosisekelo kuleli ukholwa ukuthi uZondo akaziphathanga ngendlela efanele njengejaji. These sorts of comments are quite serious coming from the head of the judiciary, and is concerning because it does go over the line of what is acceptable speech by judges. Phakathi kwezinto ezikhathaza lo mkhandlu kubalwa kuzo ukuphawula kukaZondo ngokuqulwa kwecala lenkohlakalo elibhekene nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma, nokudaba-ke olusasezithebeni zenkantolo ephakeme. UZondo uphinde wahlongoza ukuthi uZuma angahle ahlomule esikhathini esizayo ngokuthi kuhoxiswe isigwebo sakhe uma kungenzeka agcine eboshwa. Where the Chief Justice has public engagement, he must exercise restraint and answer the questions or address the points that he can, both as allowed by the Judicial Code of Ethics and by his own sense of what is proper for a judge to speak about in public. Ihhovisi lenhloko yamajaji belingakaphawuli ngalolu daba. Ngaphambi kokuba uphume, mbukeli, qiniseka into yokubana uxhobisekile ngokwenzekayo kwisimo sezulu. Ndiqinisekile, mbukeli, pha earlier on siye sarhabulisa wabona into yobana kuneenduduma ezimandla ezilindelekileyo ngokwengxelo ephuma ku-South African Weather Services. Jonga ke, mbukeli, kwingingqi yakho into yokubana sithini isimo sezulu. Mbukeli, siphinde sikwamkele kwakhona usabukele inkqubo yakho oyithanda kunene iEkhaya Jikelele. Usahleli nam ke uNadia Kadambo, ndihamba nayo ke inzwakazi uKholosa Kalubisi. Umakhalkha. Kanti ngokumbukela singena kwesiphi isiqendu? Isiqendu sethu esisithandayo kaloku esithi X Trends. Ukanti ke namhlanje sizawujonga ii-hashtags ezimbini. Okokuqala sithetha ngebhola yeqakamba kunye sithethe nayo ke ibhola #George. Yes, #George naye #Quintin. Sijonge eyokuqala ithi uMzantsi Afrika unyanzelisa ukuba awuzukuba nakumthwalo kukufumana irekhodi yabo yokuphuma kwindebe yehlabathi xa iqubisana neentshaba ezindala eAustralia namhlanje kwindawo yamagqibela kankqoyi. IProteas zenza imidlalo emine kwisiqingatha sokugqibela kumdlalo wokubonisa ngo-1992, 1999, 2007 kunye ke no-2015, kodwa zisoyisa ngalo lonke ixesha zibethwa kabini ke yi-Australia. Kwiminyaka esibhozo emva koko uMzantsi Afrika wehle ngothinta basixhenxe emva kokuba ekhutshiwe ngo-149 eSt Lucia. Kanti uDikhokho neminyaka engama-30 ubudala uza kubuyela okanye uza kuyeka imidlalo yosuku olunye ekupheleni kwetumente. Unemintsi ke eliqela lakhe. Noxa kunjalo ke kodwa ukusukelana kusengumba wazo iProteas njengoko kaloku uloyiso lwabo kabini bedlala neIndia kunye neNetherlands. Yomibini ke iphume kwindawo yesibini. Masijonge mbukele bathe baphefumla phaa ku-x.com babhale besithini. Usesi Carol uthi Quinton de Kock has been awesome with both the gloves as wicketkeeper and the bat. May he have the best game so far as the Proteas fight for the spot in the CW23 final. All the best to the team and we are happy to be part of it. The country is behind you. UJust Carol ke uthi Quinton de Kock ke inene ngumdlalo ohamba phambili xa eyi-wicket keeper kanti naxa eqhokra. Unqwenelela ke umdlalo omhle kunye netim yakhe yonke. IProteas ngathi zingadlala kakuhle zizonke kunye ke siyabaxhasa sisonke singuMzantsi Afrika. Chu sijongo landelayo. Ngathi kuyabonakala into yokubana ziphelela apho ii-tweets zakhe #Quintin. Masijonge #RIP George uthini kwelo cala. Unozinti weSuperSport United uGeorge Chigova usweleke kutshanje ngenxa yentliziyo eneminyaka engama-32 ubudala emva kokuquleka ngethuba bezilolonga. Amarhe aza neempukane eziluhlaza athi ufumaneke enentliziyo kwisizini ephelileyo kwaye becinga ukuthatha umhlala-phantsi. Kanti mbukeli unayo Nadia, umdlalo wesibini we-PSL uphulukana nobomi bakhe kule nyanga nongowesine kulo nyaka. Uyawukhumbula ukuba kwiintsuku nje ezilishumi ezidlulileyo uBonginkosi Ntuli wamaZulu naye uye wasishiya emhlabeni. Masijonge mbukela bathe babhala pha ku-X. UShamase uthi rest in peace brother. Thank you for your contribution to the sport that brings us joy. UShamase uphosa amazwi ovelwane sisho into yobana lala ngoxolo mfowethu, enkosi kakhulu ngegalelo lakho kwezemidlalo. Esitsho kaloku into yokubana ezemidlalo zizisa uchulumanco novuyo ezintliziyweni zethu. Chunce besijonge abathe baphinde baphefumla phaa ku-X. Thulisile Nkosi uthi deepest condolences to the family, friends, club and fans. May the Lord be our strength during this period. Naye ke uThulisile Nkosi udlulisa amazwi onduduzo nenkuthazo ke kubalandeli, kwifemeli yomdlali kunye neqembu lonke liphela. Khona ke kanye noBush Doctor. UBush Doctor uthi Siphamandla Mtolo collapsed in training and died recently. And now this at official PSL, when are you going to investigate the sudden surge in players' health deteriorating? This never used to happen. UBush Doctor uyaxhalaba mbukele sisho into yokubana ekuqaleni siye sabona omnye womdlali wokuqala esweleka. Siyambona phaa kumakhasi into yokubana uyathega u-official PSL esisho into yokubana ngenene nangenyaniso yintoni eyenzekayo kubadlali bethu. Kutheni nje sivele nje sive isaqhwithi sokusweleka kwabo. Ibuhlungu kakhulu wena mbukeli nawe Nadia into yokubana siphulukana nabadlali kuba wabadlali abaseze ngobuzo ebuzweni kuba ngenene unozinti weSuperSport. Sport United uGeorge, anga umphefumlo wakhe ungalala nangoxolo. Nabanye bathe basishiya kwezi veki zidlulileyo ukufana naye uNtuli, siyathemba into yokubana imimoya yabo izolala ngokuthula. Kukangako ke mbukeli ebesikuphathele kona kwisiqendu sethu se-X apho sijonga eziphala phambili. Ukukhumbuza nje mbukeli, phambi ekuqaleni besinaye #Quinton, salandela ngaye #RIP George. Singathanda kaloku mbukeli nokrobisa uba ezi ke besizifunda ibizizimvo zabantu abathe babhala phaa kwikhasi lika-X, alinanto yokwenza okanye alibandakanyi thina siyekhaya jikelele. Iziko lika-SABC lihaye iziko le-SABC. Kusemnandi ke okuzayo ngapha kwevenkile. Utsho kanje? Hayi, ndithi makukrobise. Ndikubonile uzamisa pha Nadia. Ndikubonile uzamisa, ndiyathemba into yobana le nto ubuyipheka ivutshiwe. Ivuthwe, iyalalaza. Wena hlala nathi, kuninzi kakhulu, ungagungqi. Umbutho webhola ekhatywayo wase-Uganda wonyule uCheryl Botes waseMzantsi Afrika njengomqeqeshi omtsha weqela lebhola ekhatywayo yabasetyhini i-Crested Cranes. Botes takes on her new role with immediate effect, and the South African's resume is impressive. She is a former head coach of the South African under-20 women's national team. She also was head coach of the SAFA Girls Soccer Academy in Pretoria. Botes has previously worked as a technical advisor to South Africa's senior women's team. With this move to Uganda, Botes is under pressure to improve standards. So I'm coming to Uganda to bring sports science. I'm coming to Uganda to bring technology. I'm coming to Uganda to find the best quality players that can play in the formation, everything that speaks to Ugandan football, the way you would love to play football, and we will find the talent. As she arrives in Uganda, Botes has a full in-tray. The country's women's football team fell short in last month's Olympic qualifiers, losing 3-2 on aggregate to Cameroon in the second round of qualification. That's despite signs of improvement in the last few years, with participation in the Africa Women's Championship and in continental as well as World Cup qualifiers. Botes will also oversee the under-17 and under-20 women's teams in Uganda. Leon Senyange, SABC News, Kampala, Uganda. uRitsegofadiswe Ox Nche uwongwe ngewonga lobuqhawe kwidolophu yakowabo iThaba Nchu eFreyistata. Oku ke kuza emva kwempumelelo yamabhokobhoko yendebe yehlabathi kwelaseFrance. Thaba Nchu is known as a place of small beginnings but mighty endings. And that's what this is. Ox Nche Ritsegofadiswe started from humble beginnings in one of our villages, Mokwena village. And here he is, a world champion. And that is the message, that you do not let your circumstances define who you are or where you'll end up. And we are trying to rebuild and reignite that spirit in our nation. It really means a lot. It shows, I mean, I know I grew up in Thaba Nchu and we didn't watch rugby. We didn't even know anything about rugby. But for the mere fact that, like, it shows that so many people have actually, like, come out to it and, like, come to support it. It's an absolute honor. And, yeah, I mean, I've come home a lot of times. I never got this welcome. So for me, it's a massive, I feel blessed. I feel, yeah, it feels amazing. Usabukele inkqubo-ndaba yakho i-ekhaya jikelele. Kanti ke bendikhe ndakuthela thuphe uba kusezaba mnandi. Kanti ke ngoku singena kwisiqendu sethu esithi Zibondiwe. U-Ivan wazalelwa wakhulela KwaZulu-Natal, wathweswa ke isidanga sokuba ngumpheki e-ML Sultan Hotel School ebizwa ngokuba yi-Durban University of Technology in Culinary. Wakhula ke ngumntu othanda kakhulu ukupheka, ephekela usapho lwakhe. Akapheli nje kuphela kusapho lwakhe, nathi namhlanje uthe ke uzasiphekela. Ivan, mandikubulise ndikwamkele enkqubeni. Enkosi mama, molweni. Ivan, uqale nini upheka? Kuthiwa kudala waba ngumuntu othanda ukupheka. Kudala, in the late 90s, I think it was 1999, when I was coming straight from a tertiary. But what made me like ukupheka from high school was uma uhlala emqashweni namanye ama-outie and you end up having no money ukuthi uthenge izinto, you put together a lot of things. I remember the other day I made rice with just sugar and milk. I didn't know it was rice pudding. Yes. I ate it because it was something nice. Boom. Ngiyafika ekhaya, I do it. Umama wangithuka wenza yonke, no, we don't eat this thing at home. But kwaba khona umuntu othi, no, Ivan, this is like a talent. Just try it, uhambe uye hotel school. From back in the days, abazali, they never liked kids ukuthi baba bapheke because it's into yabazali abesifazane. Right. Then I went to hotel school, I passed with flying colors, and then boom, kwaqala ke, because I saw kuyadliwa and I like food. And you're always in the kitchen, even though you're coming from the farms, you don't know what is baby marrow. In the farms, ayikho leyo nto leyo. Was ikhabishi, was umphokoqo, was your spinach. Ithanga. Was ithanga, yes. So it started from there, and I get to meet a lot of people abangikhuthazayo ukuthi no mfethu, you can make a career out of this. Then today, here I am. Njengoba usithi ke ngoku kowenu wawungakhuthazwa uba mawupheke kusenza i-rice pudding, kwathiwani ke ngoku xa usithi hayi ndiye esikolweni ndiyokufundela ukupheka ngoba yinto endiyithandayo le? Ukuba stubborn sometimes, just do what feels right for you. Because my parents are going to choose a career for you, you don't like that career. So I was just stubborn. I did my 3 years, I got done. I started working, I enjoyed it. I met people, I met top people. Yeah, today I'm here. Bathini ke ngoku xa bekubona sowuphumelela? Everybody want to have ukudla okuphekiwe yimi, especially if ungisekhaya. But now remember, when you're home, you need something that is homely. I can't just go and make you feel that at home. I need to do amas, I need to do iphuthu, I need to do your steamed bread, I need to do irostire, zonke lezi zinto lezi. Ngaphandle ke kwefemeli yakho, bathi noogxa bakho xa usithi hayi mna bafethu ndiye esikolweni ndiyofundela ukupheka? Now, the people that I was close with, they are very happy because nabo baku-industry A1. Oh. But the kids that are upcoming, manje, they think if usono 3 years ufunda esikoleni, it's too long ukufundela ukupheka. Kanti low 3 years, it's a good solid foundation for everybody to know how to cook. Yes. Kunyanzelekile nyhani. Njengoba usitsho ke Ivan bana sowuhambe wahamba phambili ngoku wadibana nabantu abaphezulu kolu hambo lakho lokupheka, ungasichazela mhlambi ngezinto othe wazizuza waziphumelela? I think the biggest achievement engiyitholile la was to meet and cook for Tata Mandela. Back in 2006, bekade beqeda ku-announce ukuthi sizoba ne-World Cup la. It was Mandela, then you had your Pelés, we had your Sepp Blatters. It was an achievement ngoba uTata Mandela sonke besifuna ukuthi sifuna ukumbona and simbambisane. Binjalo. Kuyikona nje lokho kuyi-one, it was like wow, I don't think khona into engisafuna ukuyi-achieve ngaphandle kokuthi ngibone uMandela, he's an icon. Waphekela noPele noSepp Blatter. Hayi uhamba phambili nyhani ndiyakholwa. Hayi akho kuzama akho yimpumelelo leyo Ivan. Yeah. Siyaqonda uba usiphathele izibiliboco namhlanje. Yebo sis. Nginezinto ezonifaka ama-calories. So after this guys you're going to have to go and hit the gym. Hayi bo Ivan, kuDecember ngoku sizama ukwehlisa kaloku. Kodwa ifika ya December. Just enjoy the food. Sekulate masendiyeka yeqa. Ndaphinda ndizame kwakhona ngoJanuary. Yeah, injalo ma. Sicela nje usicacisele ba ihamba njani lento sikuyo. Okay. Let me take you to COVID. So the times in a COVID, when you do food, you make sure what you do ukudla komuntu oyi-one. You don't do a buffet. Everybody will get their own goodie bag. This is a goodie bag for one person. All right. It's a high tea on the go with finger fork things. La unama eclairs, choux pastry, custard filling inside. Njengoba chocolate ngaphezulu ne custard ngaphakathi. Custard inside. Oh, hayi Ivan angeke. UDecember useduze, so izidlo za December. And then you have e fruit tartlet la nayo in a creamo engathi custard, but it's cream ne mix your cheesecake. La we have e meringue, iqanda leli. So siyalenza kahle ushukela silimold. And then here ama baker kahle kahle ngikwenza aba mancane because it's bite size. You need to do 3 bites here, then you're done. Okay. Our traditional normal red velvet cake. Ooh. I must stick sweet nje la. Askies mama. Ooh, we call this cake pops. Because this pops in your mouth. Ikeyiki le? Yes, ikeyiki. Okay. Ungathi ke ngokuthatha ixesha elingakanani ukwenza udibanisa yonke le nto? Khumbula kaloku uthe yonke le nto yeyomntu omnye. So wenza into ezincinci, siyayibona incinci le meringue, incinci nale cake pop. Ikuthatha ixesha elingakanani udibanisa le nto? Kwaye mhlawumbi uba wenzela abantu abaninzi uzenze zibe ngaphi for lo mcimbi lowo? Okay. Let's say now you're doing for 10 people. They have to get at least 2 of these here. Okay. Once you get your basics straight, your tartlets done, your choux pastry done, your buns done, the filling is nothing. Because you make your burger, you blend your burger, your chicken, you have your onion sauteed, and you assemble. This will be maybe for 10 people, 20, 25 minutes, you sauteed here. Yo, 25 minutes, ube sowukhawuleza ulungiselela mhlawumbi isidlo sasemini. Yeah, but what takes time is to fold this. Because you need to go angle by angle. So la kufanele ube umuntu owazi izibalo. If ungazazi izibalo, i-acute angle yakho ye-box, it won't be nice. Mandithi ke ngoku nguwe nale okanye nabo abantu abakuncedisayo? Nginabo baba abangisizayo. Yes, baningi. It's not a single effort, kuba a collective effort. When it comes to chefing, you can't do it alone. Ivan, ungathi ke ngoku kule career yakho yobuchef ba ufuna upheka, bakhona mhlawumbi abantu obatrainayo ukuze bakulandelele bayifunde nayo esisakhona? Ngiba nama students engiba nawo every 3 months. Bayafika ngibafundise how to do things. But I emphasize more kubona ukuthi you need to go back to basics, know why you chose a career ye cooking, and you need to know the dynamics, the logistics, the costings and everything. Because beside cooking, you need to cost this thing, you need to sell it. You need to know how much you're going to sell it. Because ikwayiyo ne-business. Yes. Ayiyo passion nje uba hayi mna ndiyakuthanda upheka, ndinoske ndiphekele abantu abaninzi ngoba ndiyakwazi. Funeka bayazi uba bayithengisa njani, bayiprayisa njani ukuze mhlawumbi bakwazi uphekela nemicimbi emikhulu efana nemitshato nezinye izinto. Injalo. Injalo. On every business there is an end product, a profit. So you need to start from your products oyithengayo and determine how much you're going to sell that. So for the upcoming kids, manje, that's the first thing engibafundisa yona. Before cooking. Cooking, everybody knows how to cook. But now, we are commercial chefs. We have a certain skill esokufundisa sona. If you're doing oxtail, you can make it a bit deconstructed with no bone. And then we enzibe a la carte. We wrap it in a pastry. Then it's an oxtail pastry. Yeah. Ibe mandi. Ibe mandi. Njengoba wena uthi ke ufunde iminyaka emithathu. Uthe ufunde iminyaka emithathu. Kodwa wena aba bantu bafundisa i3 months. Baba no 3 months in the industry, in the real world. Okay. Because baphuma ezikolweni zabo nabo. Oh, so funeka qale bayofunda esikolweni ukuze baze kuwe ke ngoku uzobanika lento kuthiwa yi-practical. Yes, because esikolweni babanikeza i-theory. So you come to me, I give you it tastes yokuthi kunjani when the gas is screaming at you because your lemon meringue is not nice. Ewe. Yes. So iba njalo nyani and siyakhalaza pha as restaurant. Ayakhalaza. Hayi kaloku siyabhatala wena Ivan. But money is not everything. It's all for experience. Eh? Yeah. Yeah. Kunjalo kuze bazilungiselele bafike in the real world babe sebexhobisekile. Yes, ma, exactly. Umbuzo wami wokugqibela ke ngoku izintoni mhlawumbi ongathi hayi yajonga le ndiyayibetha le specialty sam esi. Nginikeza ifish ma. I do a fish like crazy. I can do fish mixed up with ice cream. Haibo. You would think it's something that engeke sikhona ukudla, but uzoyidla uthi mawuyidla so you be like this is fish. In sorbet ice cream, in ama cheese, in ama wine, in custard. So it's a lot of things, but I love fish. Growing up in the coast, nakhona it played a big part with ngithanda fish. But there's other things, natural things that I can't cook, like hip-hop. Oh. I can't cook ipap. I can do uphuthu, yes. Okay. Ngumzulu phela ngiphume eNatal. Njalo. Yes, I can do uphuthu, ipapa, no. So Ivan, xa sisayiqukumbela ke ngoku uthi lena yeye high tea. Yes, this is. Uba ndifuna high tea ke ngoku mna ndifuna i-champagne ntonto ndingayibetha lewe? Yes, ungayibetha. But we can change a few things. Okay. Remember each and everything in an accompaniment engaba alcoholic or non-alcoholic. Yes. Big example. Okay, you have a lemon meringue. There's lemon cello. It's a liqueur. You can make something out of lemon cello. It's yours. Dinky wines, ufagila. You take it to a picnic. You sort it. Ivan, enkosi kakhulu ngexesha lakho unosiphathela izibiliboco ezimnandi. Lowo ke mbukeli ibingumpheki we-ML Sultan Hotel School ebizwa ngokuba yi-Durban University of Technology, u-Ivan, esiphathele kaloku izibiliboco apha ekhaya jikelele. Mna ke ndisatya ikeyiki, wena selamanzi. Enjoy the cake. So mina bengicabanga ukuthi mangibhekele. Sanibonani, Dr. Siphiwo. Molo, ninjani sis? Good morning, Dr. Siphiwo. Can you hear me? Ndiyakuva kahle, kunjani kuni? Nam ndiyakuva. Uthetha noKholosa, siza kuwe ngoku. Okay, enkosi sis. Thank you so much. Babu Zungu? Igesi isekhona? Okay. Dr. Siphiwo ne? Oh. We have 8 minutes nje uthi qaba qaba so that we cover everything. Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu se-ubusazi na okanye hayi ubusazi na, kodwa singena mbukeki kwiphononongo lwencwadi. Kwincwadi yethu ke ethi When a Man Cries, iluphononongo olubuhlungu lobudoda kunye nokubona izinto ngamehlo amatsha. Umdlalo phambili kule ncwadi uThemba uneembono ezigqwethekileyo ngobudoda kwaye ude apha angene enkathazweni ngenxa yezenzo zakhe. Ukusinceda ngakumbi siyihlalutye le ncwadi sinaye kaloku kwiqonga lethu likaZoom uDr Siphiwo Mahala. Dr Siphiwo, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ndiyabulela, ndibulise kuba kubabukeli benkqubo yakho. Enkosi kakhulu gqirha. Ukusetyenziswa kwamagama esiXhosa ngesiNgesi kongeza ubutyebi benkcubeko kweli bali. Ungakhe nje wena gqirha wabelana nathi ngesigqibo sakho sokubandakanya ezi elements esingatsho into yokubana zolwimi kunye nendlela owandisa ngayo amava omfundi? Injongo yam xa ndibhala, ndibhala ngesiNgesi le ncwadi. Ndandifuna ukuqinisekisa ukuba iyavakala kuba iphuma kubantu abanjani. Ngamanye amazwi, nangona ulwimi endibhala ngalo isisiNgesi, kodwa izaci namaqhalo esiXhosa ndaqinisekisa ukuba ayavakala ukuze abantu abathetha isiXhosa barelate. Kuba incwadi, I mean, libali eli-based elokishini. So it did make sense kum uba ndibhale ngathi ndinguShakespeare. So nangona ndibhala ngesiNgesi nje, ndazama ngandlela zonke uba indlela elivakala ulwimi livakale olu hlobo sithetha ngalo ekuhlaleni. Usathetha ngokuhlala kanjalo, kuyaphawuleka into yokubana le noveli ibibonisa ngokucacileyo ubomi baselokishini kwisithili sapha eMakhanda. Ubuqinisekise njani ubunyani ekuboniseni imingeni kunye noloyiso lobomi bemihla ngemihla kule lokishi? Well, izinto endizibalisayo kwinoveli bubunyani bodwa. Into enzame uqinisekisa ukuba nditshintshe amagama abantu, nditshintshe igama lendawo, kuba ke indawo ekuthiwa apha kusesekunjalo, eMakhanda ayikho indawo ekusekunjalo. Kodwa isimo sentlalo endisibonisayo sesi mna ndikhule ndisi-experience, sesi ndisi-observileyo kubanye abantu. So xa ndibhala ndifune uqinisekisa ukuba mna ndiza ne-experience yabantu endikhula phantsi kwabo, kuba you know omnye nomnye umbhalo obhala kwenye indawo ubhala ngendawo yakhe. So yayindlela yami yokuthi nawe rhini unalo ibali elinokubaliswa. Kuyabonakala futhi into yobana le novel igocagoca iimbono ezigqwethekileyo zikaThemba nongumdlaliswa okanye umlinganiso oyintloko. Zigocagoca ezi meko zobudoda kunye nee-aspects zamandla kwabasetyhini. Gqirha, ungathi mhlambe yintoni eyakukhuthazayo ukuba uphononongo lemixholo kwaye yeyiphi imiyalezo okanye iingxoxo ubunethemba lokuba uzixhokonxe eluntwini? Ndaqala ngokuzibuza imibuzo mna njengomntu ongutata. Into eyenzekayo, into eyandichumisayo, ndingatsho ndithi yayizi-TRC hearings ngo-1996, apho ndabona umntu ohlonitshiweyo ofana nongasekhoyo u-Archbishop Desmond Tutu elila phambi kweekhamera ze-TV, i-media from all over the world imjongile. So ndazibuza ukuba ingaba ukukhala oku kukaNyawontle kuthetha into yoba akayondoda yiyo na? So xa umuntu engeyondoda yiyo, ndazama ujonge ke ngoku, okay, zeziphi izinto amadoda azenzayo ukuzama ukuqinisekisa nokuba abonise ubudoda bakhe. And ngelishwa ke ezinye zezo zinto zikhokelele ekubeni ukuba umntu axhaphaze abanye ngendlela. So kulapho ke ndiye ndathi ndazama uzijonga ezinto ndivela kuzo zonke iintlanga. Kuyaphawuleka into yokubana uJongilanga udlala indima ebaluleke kakhulu ebumeni bakhe kaloku uThemba. Kwakutheni ukuze nje adlale okanye udale umlinganiswa onguJongilanga, kwaye wawunombono wokuba abe nefuthe elinjani kuhambo lwakhe uThemba? Yenye indlela endizama ubonisa ukuba singabantu kuyenzeka ukuba ulahleke uphume esiporweni. Kubalulekile ke ukuba abe khona umntu ozamayo ukubonisa eyona nto ilungileyo. Ngamanye amazwi, kule nto ukuba andipheli nje ekugxekeni kuphela, kodwa ndiyatsho ukuba kukho umlinganiswa uphuma ecaleni, but bakwakhona abantu apha ebomini abazama ukusifaka endleleni okanye abamele ukuzama. Kuba ke njengoba ndisitsho, apha ekuhambeni kobomi zininzi into apho ufumanisa siyagqwethisa. Abo bane-experience, abo badala bahlonitshiweyo, kubalulekile into yokuba bathethe, amazwi abo angasuppresswa. Kumele ukuba basibonise indlela xa silahleka. Masibambe kazibini kakhulu ngexesha lakho, kwaye siyathemba into yokubana nabafundi bayo le ncwadi bazawurhabule bafince, kwaye kube khona izinto othe wazibalula abazawuthi bazifake epokothweni bazifunde, ukuze kaloku sibone amadoda adodileyo. Enkosi kakhulu, Gqirha Siphiwo, ngexesha lakho. Ndiyabulela. Incwadi ikwakhona ngesiXhosa, ibizwa Yakhani Indoda. Yakhani Indoda. Eyi, mawakhiwe amadoda ethu, mbukeli apho ekhaya jikelele, kuba ngenene mbukeli ngaphandle kwawo akukho apho mhlambe singabona, kuba iyadingeka mbukeli kubekho inina, kubekho indoda. Kanti ke lowo besithetha naye nguye uGqirha Siphiwo Mahala, othe wabhala incwadi ethi When a Man Cries. Right mbukeli, siziqwela siziqongqotha ngolo hlobo ezalapha ekhaya jikelele. Sibambe ngazo zozibini kuwo mbukeli ngokuba uye wahlala nathi. Nadia, yakhani indoda. Usaphawula kule nto yokwakha indoda, abalulekile nalawa aphekayo amadoda. Ewe, ndingqinelana nawe bethunana. Masiwakheni amadoda, singasoloko sisithi hey amadoda, asibize amagama endingafuni uwabiza emoyeni, kodwa ke masiwakheni. Zeziphi indlela esingazenza siluluntu into yokubana siqiniseke into yokubana siyawaxhobisa, siyawakha, ibe ngala madoda esizawuthi adodile. Madoda, namhlanje sinothulela umnqwazi. Siyabulela kakhulu ngegalelo lenu. Siziqwela siziqongqotha ke ngolo hlobo apha ekhaya jikelele. Masibe kunye kwakhona ngomso. Chosi.